Hi, everybody. Welcome to the call about Earth Mastery Practitioner Training coming up. I'm so excited to teach this class to you guys. It's the most advanced class I teach, and I believe it's the most advanced class out there. 皆さん、アースマスタリープラクティショナートレーニングの、紹介、無料、説明、セミナーへようこそ。このアースマスタリーっていうのは私が一番好きな、セミナーの一つで、私が一番、高度な、最も、進化したうちの、セミナーだと思っている、ものです。Don't worry, at the end of this call, we will be activating your crystals. そして、今日のセミナーの終わりには、皆さんの、クリスタルもアクティベーションしますので、ご安心ください。And we'll be activating with sacred geometry activations. 神聖幾何学のアクティベーションでクリスタルを活性化していきます。So in this class, we will be learning how to do astral travel. このクラスではアストラルトラベルの練習もしていきます。You will learn how to astral travel and practice going anywhere in the world. つまり、このアースマスタリーの講座では、アストラルトラベルをして、世界中いろんなところに行くっていう練習をしていきます。You will learn how to work with the world pyramids. また、世界のピラミッドに対してワークを使ってワークをしていく方法も教えます。And I understand Japan has some amazing pyramids also. 日本にも素晴らしいピラミッドがあると聞いています。We'll be learning to work with your own crystals. And of course, the earth crystals, there's tons, as we know, there's tons and tons and tons of huge, massive crystals in the earth that we can activate. And for your wishes and desires, you can bring this in there and activate it and radiate it out through the whole world. 自分自身のクリスタルを活性化する方法も教えるし、そしてですね、地球に埋まった地球のアースクリスタルたち、何トンも何トンもありますが、それを活性化し、また自分の願望実現のために、その光を使って放射していく方法も教えます。We will be working with the ley lines of the planet. また地球のレインラインに対しても働きかけていきます。The ley lines of the planet are like the veins in our body. They go everywhere and attach everywhere. And and they crisscross. And then if you watch or look at the massive mega spiritual sites, you'll see that these ley lines cross in these areas. And then the sacred sites line up on these major ley lines also around the world. また、地球のレイラインというのは、肉体の血管みたいなものですね。血流が通る血管のようなもので、至るところに行って、至るところにくっついて、また交差し合ってもいます。地球の大きな巨大なスピリチュアルサイトというのは、レインラインが交差している場所です。また、いろんな聖地もレインラインが通っている場所なんです。So we'll be able to work with these ley lines, clear energies out of them, clear our energy out of them, because they're definitely a collective consciousness contributor, and be able to make massive changes in our world. レイラインのワークをして、レイラインのエネルギーをクリアリングして、またレイラインには集合意識も溜まっていきますので、私たちのエネルギーもそこからクリアリングすることで、世界に大きな変化をもたらすことができます。We'll be traveling astrally to the chakras of the world. 地球のいろんなチャクラにアストラルトラベルをしていきます。And we can clear our own energy and collective consciousness out of these different chakras. また地球のいろんなチャクラに入った自分自身のエネルギーや集合意識のエネルギーをクリアリングしていきます。And to work with them to enhance the energies of the planet. またそれに対して働きかけながら地球のエネルギーをアップさせていきます。We can clear out and work on disasters before they start, and even help them calm down and redirect. また災害が始まる前にそのエネルギーをクリアリングして防ぐこともできるし、またそうした災害のエネルギーを落ち着かせる、緩和させることもできます。I've watched this happen many times and it kind of blows me away. 私は実際にそれが起きるのをこれまで何度も見ていて、かなりびっくりさせられています。And also certain simple things like just changing the weather. また、天気を変えるなど、簡単なこともやっていきます。I went to England about a month ago, and they're all, God, it's super warm. And I'm all, you're welcome.
私はイギリスに行ってですね、1ヶ月前にイギリスに行った、ばかりなんですけど、みんなとても暖かくて、私は、どういたしましてと言いました。So we had some pretty warm days. It was still cold to me because I live in Yucatan, Mexico, where it's always 80 degrees, which is what, 25, 26 Celsius. But we can change the weather. I've done it many, many, many times, and I'll teach you how to do that. And also to work with the fear of disasters, earthquakes, fires, tsunamis. I heard the other day that there's no need for these things anymore, and that we can shift these down as a consciousness. はい。イギリスの天気がすごく暖かかったということですね。それでも私はメキシコのユカタン半島に住んでて、いつもそこは25度ぐらいなので、それでも寒く感じましたが、例年よりも暖かかったということです。ということで、天候も変えることができるんです。天気の変え方は、アースマスタリーのクラスで皆さんに教えます。また、災害への恐怖も外していきます。例えば地震や山火事や洪水への恐怖というのは、先日言われたんですけど、もうこうした災害を体験する必要はなくなっていきます。We'll also be working with the collective consciousness of the planet. また地球の集合意識にも働きかけていきます。I'll be taking you into the fifth dimensional grid system. Just like the planet where it's got ley lines all over it, we have a grid system around the planet, which to me looks like the flower of life surrounding the planet. And we'll be taking you in there and working in that energy along with our brothers and sisters from other planets. またですね、地球の集合意識に働きかけ、5次元のグリッドシステムに皆さんを連れて行きます。地球を覆うレイラインがあるように、地球の周りにも一つのエネルギーが網状にかかっていて、これがグリッドシステムなんですけど、私にとってはこれはフラワーオブライフの形に見えます。そこに入っていって、他の宇宙人、つまり私たちの兄弟である宇宙人と一緒に地球に対してグリッドワークをやっていきます。If you are here, you are a master. また、ここに来ているということはあなたはマスターです。And I'm going to help you remember あなたが、自分がマスターであることを思い出させてあげます。your skills マスターとしてのスキルを思い出すように。to really bring in your masterhood and to really be able to do what you already know how to do. 自分のマスター性を本格的に発揮して、もともと知っていることを思い出すお手伝いをしたいと思います。I remember in 2012 when they first took me, and of course we'll be doing a lot of activations too, but they took me in the grid system and they told me I was a grid worker. 私は2012年にこの地球のグリッドシステムに連れて行かれ、あなたはグリッドワーカーと言われました。And I saw these dark patches in the grid around the planet, and I asked them what that was, and they said it was fear and suffering. で、この時地球全体に黒っぽい点々が見えて、いろんな場所に黒い点が見えて、それは何ですかと聞いたら、これは恐れと苦しみのエネルギーだと言われました。We will learn how to drain these collective energies in different areas around the world. 地球上のいろんなところにあるこうした集合意識のエネルギーを外していく、取っていくという方法も教えます。You know, me and my higher self energy, while I was with them and looking at this, I said, why can't we just do this? で、私はこの地球の現状を宇宙から見ながら、私とハイヤーセルフは、これは一瞬でどうにかならないのと聞きました。And they said, this is your planet, this is your job. で、彼らに何とかしてほしいと思ったわけですね。すると、これはあなたの惑星で、あなたがやるべきことだと言われました。We're here to assist you. We cannot do this for you. で、宇宙人は地球人を助けるために来ていますが、代わりにやってくれることはできないと言われたんです。So we will, and I'm saying we will because I have a lot of teachers that come in and support me while I'm teaching you. This is an overview of the class. Everything that else is going to happen, I will not know until I teach it. But every time I teach it, it grows and expands and becomes more powerful. また、私たちは、つまり私と一緒にいろんな他の先生方もやってきて、これを教えるのをサポートしてくれます。セミナーではいろんなアクティベーションもしていきます。
これが大体の概要ですね。ただ、これ以上のことは詳しくはわかりません。その時にならないとわからないし、またセミナーの内容は毎回どんどんアップして成長して増えていきます。You do have to be a sacred activations practitioner to take this class. ただ、アースマスタリーのクラスを受けるには、セイクリッドアクティベーションのプラクティシナーは受けておいてください。We're also going to be working on your pillar of light, bringing you more into your power and how to re-energize yourself in your vessel here on the planet. また、このクラスでは、あなたの光の柱に対してもワークをしていきます。また、自分自身のエネルギーを再び入れていく、より元気にしていく、活性化していく方法も教えます。How cool is that? 本当にクールな内容ですよね。So you guys can go ahead and type your questions in now, and then I'm going to activate your crystals. では今日は質疑応答も受け付けますので、質問がある方はもう今のうちからどんどんチャット欄に書いていってください。また、この後はですね、後で皆さんのクリスタルのアクティベーションもします。So grab your crystal. では早速、あなたが用意したクリスタルを手に持って、Ooh, smells good. はい、気持ちいいです。いい感じです。First, we're going to clear your crystal. まずはクリスタルのクリアリングをします。So just hold whatever crystal you have or think about it if you don't have it with あな you. たが用意したクリスタルを手に持ってもいいし、もし手元にないなら、そのクリスタルについて思うだけでいいです。And we're going to clear the energy out. まずはクリスタルのエネルギーをクリアリングしていきます。Okay. Now we're going to activate it では、クリスタルを活性化します。with the tree of life. ツリーオブライフのアクティベーションで活性化します。Which is going to help you with your business and your life to be able to line up with your art. これは、あなたのビジネスや人生にも効くものですね。We're also going to activate the fruit of life, また、フルーツオブライフのアクティベーションもします。which is a chakra balancing. これは、チャクラのバランスを取る、効果があります。
We're also going to activate in the flower of life. フラワーオブライフのアクティベーションもします。We're also going to activate in Saint Germain and the violet flame. This is new for me. また、これは私にとって初めてなんですけど、セントジャーメインとバイオレットの炎というアクティベーションも入れていきます。Okay, bring your energy into Mother Earth. では、あなたのエネルギーをマザーアースに入れましょ You feel dizzy or your head hurts, just connect into the planet. う。頭がクラクラしたり、頭痛がする人は、地球とつながってください。Taking a nice big deep breath. では、気持ちよくゆったりと息を吸って、This class, we get a lot of practice working with these energies. アースマスタリーのクラスでは、こうしたエネルギーを使う練習をいっぱいしていきます。It's really, really amazing class. Super excited to teach it again. 本当に素晴らしいクラスなので、また教えられることを本当に楽しみにしています。And again, every time I teach it, it's like a new class. I receive new information. 教えるたびに新しい情報が降りてくるので、全く新しい、クラスのような感じで教えています。You know, you guys are really amazing. 皆さんは本当に素晴らしい存在です。And I'm happy to assist you. Thank you for joining me today. I know we have one question. If there's any else, there's no wrong questions. You're more than welcome. ですから今日は、ご参加くださって本当に嬉しいです。一つチャット欄に、Q&A 欄に質問が来ているようですけど、他にもどんどん、遠慮なく、どんどん質問してきてください。間違った質問や変な質問っていうのはありませんから、どうぞ遠慮せずに質問してください。No questions? There's one. Do you want to address it? Yeah. はい。 Yes. じゃあ一つ質問が来てますので、これを、のぞみさんに読んでいただいていいですか？では一つ目です。日本は地震が多いのですが、大きな地震を小さな地震に変えることもできるのでしょうか？ First question. We have a lot of earthquakes in Japan, but can you change a big earthquake into a small earthquake? Is that possible? Yeah, absolutely. はい、それはもちろんできます。Yeah. And we can work on it. I mean, even before it happens, so it doesn't even have to happen. また、地震が起きなくて済むように、地震が起きる前から止めることも可能です。Yeah. じゃあ、もう一つ、so there's another question. Do you want me to address it? Sure. はい、じゃあ次の質問をお願いします。はい、次は、地底都市とのコミュニケーションが取れるようになりますか？ Next question. So, people say there are cities underground, under the earth. So, would I be able to communicate with these cities, underground cities, when I take this class?
Sure, absolutely. I guess that's why Saint Germain came in. And I don't remember what year it was, 2015-ish. I was in Mount Shasta and I was doing a meditation and Saint Germain showed up and brought me into Inner Earth. そうですね。はい、アースマスタリーのクラスではそれができるようになります。だから今回セントジャーメインのアクティベーションがさっき入ってきたんだと思うんですね。確か私は2015年に、シャスタ山に行った時に瞑想していたら、そこにセントジャーメインが現れて、私を地球の内部へと、連れてってくれました。And I met a lot of beings there. そこでたくさんの存在に会いました。じゃあ次の質問お願いします。はい、次の質問がですね、ちょっと途中で終わっちゃってるんですけども、先ほど災害を経験する必要はなくなると聞きましたが、すでに地震が来ると詳しく教えてで終わってしまってるんですけど、この先、はい、ごめんなさい、来てましたね。災害を経験する必要がないかについて、詳しく教えていただけますか。はい。So next question, Tamara, you just said that, from now we don't, you said someone said or you were told that we don't need to experience these kinds of disasters anymore. And Yes. can you elaborate on that? I was told that we don't have to go through this anymore, that we can really mellow it out. And it's part of the collective consciousness in the program. And since we're moving on into heaven on earth, that stuff is no longer required for earth disasters. And it's in a lot of our books and our programming for this planet. And we could shift that programming out, that it is no longer necessary to go through those disasters to live here, because we are moving into a place where it's magical and the earth is going there. And so with doing this work, it'll help shift all that out so we don't have to have those experiences anymore. はい、そうですね。先ほどの話の続きですが、確かに、これからどんどん災害などを、が緩和されていくと、いうことですね。もう、確かに自然災害というのは、この地球の集合意識や、プログラムの一部ですが、これからもっと、その地上天国や、魔法のような、マジカルな方向へと私たちは、移行していきますから、そしたらもうそういうものは必要なくなるということですね。いろんな本や、この地球のプログラムに入っている災害がもう必要なくなるということ。また、このワークをすることで、さらにそういったもの、その必要性を外していくことができます。Okay. Thank you. はい、では次です。シェアと、質問です。クリスタルを持ってしばらくすると涙が止まりませんでした。ネガティブなものを吸ってくれたのでしょうか。タマラさんがアクティベーションしてくださってからは穏やかになりました。ありがとうございます。このようにクラスでは様々なエネルギーを使って自分や人を癒したりポジティブな感情で進んでいけるようになるのでしょうか。はい。So next one is a sharing and a question. So when I was receiving the activation, I had the crystal in my hand and I couldn't stop crying because maybe the crystal absorbed whatever was negative inside. I don't know, but anyway, thank you, and I feel much more peaceful. And Good, so, yeah. yes, so in the upcoming class, would we able to use lots of various types of energy to heal oneself and heal others, and so that I can be more in a positive state of emotion? Yeah, absolutely. Absolutely. Yeah. We'll be using the sacred activations and the sacred energies to clear ourselves in the planet and learn more how to work with the collective consciousness of the planet to shift the world in something we desire to live in. And it's up to us. We're the creators of this. Sure, there's creators thrown in all these programs, but they're all fourth dimensional beings, and it's just all part of the video game. And when we realize and really connect it to our power and our energy, those fourth dimensional programs just fall away because they're no longer needed. And we're able to really create the life we desire. And in this class, I'm going to help you come in way more into your power so that you can help create that for yourself and for others. クラスではですね、おっしゃる通り質問に関しては答えはイエスです。
またこのクラスではもっともっと自分のパワーを作っていって、自分のパワーを取り戻して、そうすれば自分や人をもっと助けられるようになります。セクルアクティベーションや神聖エネルギーを使って自分自身を、そして他の人を、クリアリングできるようになっていきます。っていうのは、確かに、この地球には、いろんなプログラムがあります。これは4次元的なプログラムで、他の存在に入れられたものもありますが、でも、私たち自身が、力を持ってて、パワーを持ってるんですから、自分たちでそれを外していくこともできるんですね。なので、より、自分が生きたい世界を、作っていくことができるようになります。そして自分が欲しい人生を、を生きて、作って生きられるようになります。もう、そういった、過去のプログラムはいりませんから。Thank you. So can I go on to the next question? Please. はい、じゃあ次お願いします。はい、次ですね。ここ数年地球と、宇宙流とのつながりが深まっていると思いますが、その意図について知りたいです。はい、the next question is, the past couple of years, the past several years, I feel that the connection between the Earth and the cosmic dragon, that's the word, the connection between the Earth and the cosmic dragon are getting deeper, but why is this happening? What is the intention here? It's funny you mentioned dragon. I forgot about that. We will also be working with the dragon energy. 竜の話が出てきたので、そういえば、言うの忘れてましたが、このクラスではドラゴンのエネルギーも扱っていきます。The veil of the planet is getting thinner and thinner and thinner, and it's starting to be easier to see through the matrix, through the hologram, and realize it's just a game. はい。And go ahead. っていうのは、地球のベールがどんどん薄くなっていて、これはすべてホログラムであり、マトリックスであり、ゲームです。ゲームに過ぎないっていうことがだんだん、皆さんも分かりつつあると思います。Reminds me of an experience I had in Glastonbury Abbey several years ago. で、私が何年か前にグラストンベリーの、アビーで、経験したことを思い出します。I'd never worked with the dragon energy before, but this day I was in the Abbey and I was heard do this dragon activation. So I started running this activation. で、ドラゴンのエネルギーに接したことはなかったんですが、アビーにいると、ドラゴンのアクティベーションをしなさいと言われて、それをしました。And the next thing I knew, I was inside of a dragon flying around over the ley lines, and this dragon fire were coming out, clearing the ley lines, and then we're also activating. This is the first time I saw these huge crystals under the ground, and we're activating these huge crystals as we flew over. I was just totally blown away. So we will definitely be working with dragon energy also. はい。次の瞬間、私はドラゴンの背中に乗って、地球のレイラインの上を飛んでいました。そしてですね、ドラゴンが、口から炎を吹くと、吹くことで、レイラインをクリアリングしていました。また、地球の下に巨大なクリスタルがいっぱいあったのも見えて、これもドラゴンと一緒に活性化していきました。なので、アースマスタリーのクラスでは、そういったワークもしていきます。See why it's so important that you ask these questions, because it helps trigger in me memories and things I'll be teaching in the class. ですから皆さんの質問はとても貴重なんです。おかげで、私が思い出して、クラスで教えることを皆さんにお伝えることができます。じゃあ次お願いします。はい、次です。このクラスの開催が待ちきれず、田村さんの本国クラスのアースマスタリーの録画を受講させていただきました。屋外のイベントに参加すると天候がとても良いですし、自然環境と関わる活動が増えました。ありがとうございます。毎回クラスは違うとのことですが、今回のクラスはアップグレードされたものと考えてよろしいでしょうか？ Next question. I couldn't wait for the Earth Mastery class in Japan, so I took the recording of the English class that you had. And when I was outside, the weather was really great, and I felt that it's so important to be outside. And now I am more outside than I used to. I spend myself a lot in nature. Thank you. And you just said the class is different each time you teach it. So this upcoming mastery class, is it going to be so-called, can I call it an upgraded version? Yeah, it's always an upgraded version.
はい、そうですね。どのクラスも前回のクラスのアップグレードされたものとなっています。はい、じゃあ次お願いします。はい、次ですね。アクティベーション中、頭が右回りや左回り、体ごと揺れてたのですが、どんな意味があるのでしょうか。私のグランディングが弱いのでしょうか。Next question. During the activation, my head turned circling to clockwise or anti-clockwise, and also my whole body was swaying. So what does it mean? Does it mean that I was not grounded enough? That is the sacred energies and you're sensitive to it, so you'll feel it. Some people don't feel it and they have to do the classes for a while before they start that connection. But when I'm doing class, I watch people rocking all over the place all the time. That's the sacred energies. I have to mind myself, because if I wasn't minding myself, my whole body would just be going like this. 私も気をつけないと、やりながらも体がどんどん動いちゃう方です。ですから体が揺れたのは、全然、問題ありません。これは神聖エネルギーが、あなたが神聖エネルギーに敏感になっているということです。というのは、感じない人もいるんですね。神聖なエネルギーを感じられるようになるまで、何度もクラスを受けなきゃいけない人もいますが、でも私がクラスを教えているといつも生徒さんが揺れているのが見えます。私自身も体が揺れます。You know, just because this energy is simple and easy to use in these activations, they're super, super, super powerful. And sometimes they just totally blow me away on how powerful they are and how fast they shift people. And sometimes we're going to get knocked out, we're going to get tired afterwards, and it's important to rest and integrate these new energies and these new vibrational energies. というのは、このエネルギーは簡単で、使うのも簡単ですが、だからといって、効果が、弱いわけじゃないんですね。本当にパワフルです。私自身も毎回びっくりされます。また、パワフルでありながら、変化も早いです。また、そのせいで疲れちゃうこともよくありますので、ノックダウンされることもよくありますので、この新しいエネルギーを取り入れて、それが定着し、統合するまでよく休むようにしてください。はい、では次です、クリスタルに入れていただいたアクティベーションの効果の有効期限はどのくらいありますでしょうか。Next question. So in the activation that you just did, I think you put a lot of activations in the crystals. And how long are they valid for? They're valid. Forever. Yeah. はい、ずっと効果があります。Till you want to clear them and upgrade them, they're there. で You あ can なたが hold them. You can put them in different areas of your body. クリスタルは持ってもいいし、体のいろんな部分に当ててもいいですが、とにかくあなたがクリアリングし、その中のエネルギーをクリアリングして、別のものを入れたりアップグレードするまでは、ずっとそこにあります。Put them on your different chakras. 今やってるようにいろんなチャクラに当てることもできます。Or just hold it. 持つだけでもいいです。Or just keep it on your desk. デスクに置いといてもいいし。By the way, Tamara, can I ask you, what is the name of the crystal that you're just holding? I don't know. はい。で、今、どんなクリスタルをお持ちかって聞いたところですが。I don't know what it is. It's really dark, but in some areas you can see through it. ちょっと黒っぽい、暗い部分もありますが、透明な部分もあります。I don't know. I was just really, really drawn to it. はい。名前は知りませんが、とにかくとても惹かれたクリスタルです。I'm sure one of you know what it's called. I'm not good at that stuff. I don't know. 皆さんの方が詳しいので、どんなクリスタルか名前がわかる人もいるかもしれません。Thank you. You're welcome. I know this one's amethyst. こちらはアメシストです。Is that a crystal skull? Oh, yeah. クリスタルスカルですね。It's super heavy. I should exercise with it. とっても重いので、エクササイズに使います。Thank you. I used to not be into skulls, but being here in Mexico, they celebrate the Day of the Dead. So they celebrate the life. And
And that's when I fell in love with skulls, because it's life, it's rebirth, and it's actually really beautiful. And what they do here in Mexico about celebrating the Day of the Dead is just such a beautiful celebration. はい、昔はそんなにスカルに興味なかったんですが、メキシコに住んでいて、メキシコでは死者の死を祝いますよね。これは命と再生を象徴するものですが、なので大好きになりました。とても綺麗です。はい、では次の質問お願いします。Okay, let's go to the next question. Thank you. はい、私はすでに霊気やシータヒーリングといろいろなスピリチュアルな技法を学んできました。一緒に使うことは可能でしょうか？ Next question. I've already learned Reiki and theta healing and various other spiritual modalities. And can I use what you're teaching together with them? Yeah, absolutely. It's another tool in your toolbox. When you're a carpenter, you don't just show up with a hammer, you have a lot of different tools. And sacred activations is one of those tools that you'll find yourself using more and more and more as you do it. はい、そうですね。もちろんこれは、あなたの道具箱の一つの道具だと思ってください。大工さんもハンマーだけ持ってるわけじゃありませんよね。いろんなツールを持ってます。同じようにこれは一つのツールですが、使えば使うほど、もっと使うようになると思います。A lot of our practitioners have done other modalities before they come to sacred activations. でうちのプラクティショナーの多くは、他のいろんな技法を学んだ後、セクレットアクティベーションに来たりしています。Thank you. じゃあ次お願いします。では、災害のあった土地の浄化や、その場所にとどまっている霊の浄化などもできますか？ Next question. So in the class, can I learn well, maybe not in the class, but can I clear the energy of places that has experienced a disaster? And Yes. can I clear the spirits who are still hanging out there? Yes, absolutely. Yeah, absolutely. You can clear graveyards and stuff too, because there's, at least in the Christian beliefs, everybody's waiting for Judgment Day, so they stick around on the planet, and you can definitely clear them. I've worked with a lot of spirits, sending them into the light, because a lot of people are afraid to go. So you can absolutely assist them to go into the light, and not always the reincarnation light, but to actually exit the reincarnation program and to go directly into the central sun, which will take them into way beyond the trap of the fourth dimensional rebirth reincarnation thing that happens on this planet. はい、そうですね。土地の浄化も、その場にとどまっている霊の浄化ももちろんできます。またですね、墓場の浄化もできます。というのは、また、キリスト教には審判の日っていう概念がありますので、いつか審判の日が来ると思って怖がって、ずっとそこにとどまっている霊がよくいるんです。私も多くの霊をこれまで光に送ってきました。この成仏するのが怖い、向こうの世界に行くのを怖がっている霊たちですね。で彼らが光に行くのをアシストできるし、またこの輪廻転生のサイクル自体を、このプログラム自体を抜け出して、直接セントラルサンに送ることもできます。というのは、この、何度も何度も輪廻転生しなきゃいけないっていうのも一つのプログラムだからです。はい、では次です。何も見えたり聞こえたりしませんが、それでもマスターとしてやっていけるでしょうか？ Next question. I'm here, but I don't see or hear anything. But you said that if I'm here, I'm a master. So can I be a master and live as a master even if I don't see or hear? Yes. はい。何も見えなくても聞こえなくてもマスターとしてやっていきます。温暖化を止めることができるのでしょうか？地球を癒すことが自分を含め皆が癒されるということでしょうか？ Next question. Can we stop the global warming? There is no global warming. まず温暖化というものはありません。存在しません。And then next part of the question is, so if I heal the earth, will everyone on the earth be healed as well as me? People around you are going to start shifting, and people all over the world will continue shifting with you. You might not be aware of it, of who you're affecting.
And yeah, the whole world. And as we come into this mass consciousness, if you guys have noticed, it's speeding up and shifting faster and faster. I mean, if you're listening to the media, you're going to say I'm crazy. But if you really connect into the collective consciousness, you already see the shifts, and you will continue shifting people. It's a mass consciousness. It's going to happen like this. And I see it happening. I see it coming in. And I'm really, really, really excited about it. It's not that I'm hopeful for it. I know, and I feel it. And so I want you to feel it too. And I want to help you feel it, to help bring in this consciousness of really, we are the creators of this earth, and we can have anything and everything we desire right here, right now, for us and everybody. またですね、その地球を癒すことが自分を含め、皆が癒されるということですかという質問ですが、その通りです。あなたがどんどん変わっていくと、周りの人も、そしてあなたが自覚してなくても世界中の人が、どんどん変わっていきます。また、この地球の意識、集合意識もどんどん今スピードアップされているんです。マスコミを見てると、そんなことはない、クレイジーだと思われるかもしれませんが、実際今の地球の集合意識につながったら、すべてがどんどんシフトしていって変わっているということが実感できると思います。これは私は希望的観測で言ってるんじゃありません。実際につながって分かってるし、感じてるから言ってるんです。なので、本当に私たち自身がこの地球の作り手で、自分で望むものは何でも作り出せるということを、もっともっとこれから実感していってほしいと思います。はい、じゃあ次お願いします。メキシコのテオティワカンにもドラゴンがいますか？ Next question. So, you know this sacred site called Teotihuacan near Mexico City? Are there dragons there? There's dragons everywhere. ドラゴンは至るところにいます。では、宇宙から人間に戻るときに周波数を下げないと人間の体には入れないと思うのですが、こちらのクラスでは人間のままでマスターの力を取り戻し、レイラインや集合意識に働きかけることで災害を減らしたり、台風に働きかけたりできるということでしょうか。カルマなどにも有効でしょうか。I understand that when we become human beings, we need to step down our frequency to be in a human body. But in this class, you can still become a master even in the human body and work on the ley lines and the collective consciousness. And by doing that, we can lessen the typhoons and natural disasters. Yes. Hi. We have the power to do that. Absolutely. It's to be in the human body. It takes a while. So you're not blowing out your circuits and your nervous system to expand that consciousness and to bring in that awareness. I'm a walk-in as of 3 years old because of the power I bring in. I wasn't able to be born with that. So I brought that in and was learning since I was a small child to integrate and harness this energy. And it really took me until about 5 years ago where I was able to totally, that even took a process to really shift in that energy. はい、答えは Yes ですね。誰しもそのパワーを持っています。もちろん人間の体にいますから、ある程度気をつけながら、力を使えるようになっていかなければいけません。急にやったら、自分の回路が飛んだり、自分の神経系が、飛んだりしますからね。ちょっと聞き直したいことがあります。So, Tamara, you said you were on a walk-in in age 3 or 3 years ago, or which was it? Age 3. はい。で、私は3歳の時から実は、ウォークインになったんですね。なので、そこから徐々に、人間の体を持ちながら、だんだん、慣れていきました。そして、だんだんと、いろんな力を統合して使えるようになるまで、5年前までかかったんですね。で、そこから、大きなシフトが起きました。はい、カルマなどにも有効でしょうかっていう部分を今聞いてみます。So, is this also effective for karma? I mean, can I use it?These powers or the master? Yeah, earth karma, creating, the future and the past, all of that goes in with that. Yeah, this class is really, really amazing. I mean, it's 2 days packed full of practice
and information so that by the time you're done with the class, you'll feel much more in line with who you are and the ability to work with these energies. はい、カルマですが、地球のカルマとか、にも有効ですし、また自分の未来や、過去を作っていくということもできます。ですからかなりすごいクラスですね。2日間は、練習と、そして情報でいっぱいで、そして、だんだん、自分自身のエネルギーをもっと使えるようになっていくと思います。また、本当の自分ともつながっていけると思います。はい、じゃあ次お願いします。はい、では、このクラスを受けることで他人のエネルギーの影響を受けにくくなりますか？ Next question. Do you think that I will be less influenced by other people's energy by taking this class? You should be. はい、それも可能です。There's activations for that too. If you're a master practitioner, I'd run Peanut Gallery, Universal Life Grid. はい、また、他人の影響を受けにくくなるための、いろんなアクティベーションもあります。マスタープラクティショナーであれば、ピーナッツギャラリーという、アクティベーションも有効ですね。また、普遍的な生命のグリッドという、アクティベーションも、他人の影響を受けないためには有効です。Not your doormat. また、都合のいい人にならない。このアクティベーションも有効です。じゃあ次お願いします。自分の家や部屋のエネルギーのクリアリングはできるようになりますか？ Next question. Would I be able to clear the energy of my room or my house? Sure. Absolutely. もちろんできます。では次いきます。クリスタルを用意できなかったのですが、後ほど動画を見たときにクリスタルのアクティベーションはできますでしょうか？ Next question. I wasn't in time to get a crystal when you were doing the activation. So can I see the replay and activate my crystal? Yeah. はい。動画を見ながらクリスタルのアクティベーションができます。アセンションのお手伝いをできるという解釈でよろしいでしょうか？ Next question. So by taking this class, do you think that, can I say that I will be assisting the ascension process? Oh, absolutely. はい、もちろんです。もちろんできます。そうですね。温暖化は存在しないというのはどういう意味か教えていただけますか？ Next question. You said that global warming doesn't exist. There is no such thing as global warming. Can you elaborate on that? It's earth changes and a lot of the world is cooling more than what's used to, and this is normal. And it's just another fear factor to it's just another part of the program that's in there. And yes, you can work on it and clear it in the collective consciousness of it. はい、温暖化っていうのはですね、がないっていうのは、これも地球のたくさん今起きている地球のいろんな変化の一部っていうことに過ぎないからです。また地球はむしろ、冷却に向かっている部分もありますね、いろんなところで。温暖化っていうのは、もう一つの、人々を怖がらせる、もう一つの要因に過ぎません。一つのプログラムです。集合意識に働きかけて、このプログラムを、取っていくことができます。The earth naturally has cycles. 地球には自然の周期がありますから。はい。はい、では最後の質問になります。私は3、4歳の時、この体に入ったのですが、その分もカルマを引き継いで、消化する必要があるのでしょうか。また、ツインレイだと押してきた人がいますが、先住の魂の片割れであって、私のツインではない気がします。はい、じゃあ、二部形式になっているので分けて質問しますね。There's two parts to the question. I walked into this body when I was 3 or 4 years old. And does it mean that I need to take over the karma of whoever was in this body and work on the karma? Yeah, you do. You take on their life path, their karma, all their programs. It's like taking over a car. You know, these are just cars. These are just vessels, and different souls can come in and out. And it's always by permission. はい。
そうですね。その人の、それは車を引き継ぐようなものですから、その人に持った前の住人が持っていたいろんな、カルマだとか、プログラムとか、いろんなものを、確かに引き継ぐものです。というのは、体っていうのは魂が出入りする入れ物に過ぎませんからね。そこにあったプログラムを全部、一回、引き受けることになります。Next、じゃあ、後半を聞きますね。And there's someone who tells me that I'm their twin ray, but I feel that they're the twin ray of whoever was in this body before me and not my twin. What do you think? Yeah, that could be true. はい、おっしゃる。このツリンレイのこともおっしゃる通りかもしれませんね。I didn't even believe in twin flames until I got together with my husband. で私もツインフレームっていう概念は全く信じていませんでしたが、今の旦那に会ってから考えが変わりました。Okay, this was the final question. はい、じゃあこれで最後でしたね。はい、これで質問は最後になりました。はい。Okay, that's all, Tamara. No more All right, questions. I want to thank everybody. I look forward to seeing you in class. I think it's Wednesday for you guys. We have the Great Awakening class, and then next coming up is the teacher training. If you're a practitioner and you want to become a teacher, fantastic class, and I'm so excited about all the new teachers we're going to have in Japan. And I'm sorry, I've got a couple different classes going on right now. Great Awakening, super powerful master class. I do tons of activations to help you shift your life. And if you're a practitioner and want to be a practitioner, the Earth Mastery class is absolutely an incredible class. And I'm so excited to see you guys really soon. Thank you. はい、皆さん今日は本当にありがとうございました。今後のクラスですが、毎週、各週で水曜日は、グレートアウェイクニングがありますので、あさってですね、あさってはグレートアウェイクニングです。また11月末にはティーチャーズトレーニングがあります。これはですね、プラクティショナーでティーチャーになりたい人はぜひ来てください。素晴らしいクラスで、日本で今後新しいティーチャーが増えていくのをとても楽しみにしています。グレートアウェイクニングも非常にパワフルなクラスで、いっぱいアクティベーションしながら、人生を変えていきます。のでですね、ぜひぜひ、皆さん、ふるってご参加ください。そして、12月がアースマスタリーのクラスですね。こちらも楽しみにしてください。では、ありがとうございました。Thank you. ありがとうございました。では、今回はこれで終了させていただきます。田村講師とさやかさん、ありがとうございました。Thank you, Tamara.